Awle, Zomi Adventist Revival Media panin ah, zan sim lungdamna thu tangkona panin ah, Jesu min tawh khutte ong len nuam hi ung. Tuni in ah, i hun zat dan a senpi dingin le damkim ciat dingin ah kilamen hangin ah, i mabante a zomto thei zel lai ding i hih manin ah, hampha mahmah hi hang cih a masa in ah, gen nuam hangin ah, hih takah hih i thugenna tawmcik khat i ong share kha pak ni ngei maw? Awle. Lungdam hang ei le, in mi li bangin ah view ong kahto in, hih thugenna pen ong na kak ngak gige hi uh teh cih ka theih ciangin ah, tha ngah mahmah, lawp mahmah hi ing. Aw khawng a kician hiam ong comment un la. Sun tawntung ong makaih i biak Pasian tungah lungdam ko hangin ah, Topa pen hoih mahmah hi. A hoihzia mu leng kitel semsem in, hong itna ciam kha leng kilunggulh beh, kilunggulh beh semsem in, Jesu tawh mun khempeuh a tonkhop pen a nopzia pen a thakin ah kitel zel hi. Nidang a ka neu lai a, ci se leng, naupang mahmah bel hi sam veng in ah, tu lai a la a kisa la ka sak zel uh biakinn khawng ah, tu lam ciang a ka phawk kik, tua hun lai a a thu ka ngaihsut mel loh, tu lam ciang a ka ngaihsut a thu, a thulu e, a la thu maw? Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun in hong hu a cihte maw? Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun in hong hu a, ama kiangah a beel mite Topan limtak hong kem hi. A na hoih dan tua late khawng. Hong phat ning maw, Topa hong phat ning. Na vangliatna lamdang hi, halleluiah. Thuk in zai ve, lamdang nong itna. Ka belh suangpi, To Jesu, ci ngei mau hi. Hih late khawng a na hoih dan, hih late khawng a na zaknop dan, Jesu tawh i kizop mahmahna late a na hih dan. Neu lai khawng in bel kisa suk ziau lele, tu hun ciang, tu lam taktak ciang Jesu i lunggulh taktak ciang, lungkham sin gim mangbat inn sap piak ding nei lo pian khawng ah i om ciang, i la Jesu i lunggulh ngeungeu ciang hih late khawng hong suakkhia in, i sak ciangin i neu lai a i sakte tawh kibang nawn vet lo hi. Ina thu makai ah tu hong nei pak hi ngei, testimony maw? Jesu pen hoih mahmah, hoih mahmah hi. Na innkuanpih sungah, nang le na innkuan sungah hih Jesu hoihna a ciam kha ngiat dingin, nangma mimal ah hih Jesu hoihna a zang kha, a zek kha ngiat dingin i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Awle, tuzan ah i thulu ding, i hun pen bangtan vei ciangtan cih om lo, gen, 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 gen ding hi lel, hi lel hi, i ci ve maw, ina i subject zong laih toto ding hi hang. Tuzan ah i thulu ding pen bang hiam cih leh tembaw ci hi ding hi. Tembaw, gunkuangpi, hi le tapidawte nuntakna ettehkak ding hi hang. Tapidawte in ah tembaw i etteh ding thu tuzan in ah gen ding hi hang. Thungetna hong phawk inla, lungsim ki-apna ah, ken zong tuni in ah hih tak panin ah, thungetna hong nei ning in ah, tua ciangin ah i hunte a ban in ah paito ni ei maw. Thungetna hong nei ning. Mong nei lo itna tawh hong cing hong kem, vansang pen a om hong biak Topa aw, mawhnei na tapa hi ing ei. Tuzan in kicing lo tak mai nangma thute pulak kik ding hi ing. Topa aw, hong zang in, va-ak na leng a zang thei, aklui na leng a zang thei, ciangkhut na leng a zang thei ka Pasian aw, tuzan in kei hong zang in aw. A za ngaite lungsim sungah Topa nangmah in na hong sem inla, hih thugenna tungtawn in nangmah kong naih semsemna uh hong suaksak ngiat lai ta in. Nangmah kiangah Topa kong ki-ap uh hi. Na vangliatna tawh hong tuam inla, ka phone-te uh, ka online-te uh, ahi zongin ka meite uh, ahi zongin Topa na man hong kepsak ngiat inla, mun tuam gam tuam pana hong en, live tungtawn pana hong ente a lamdang takin Topa amaute nuntakna nangmah in na hong sepsak ngiat lai ta inla, a sup a bainate uh Topa a zah tampi takin na man hong thuhsak kik ngiat lai ta in. Hih hun ka gen sungin Topa nangmah in a thute ka kamah hong koih ngiat inla, keimah tungtawn in a thute hong genkhia ngiat lai ta in ci-in, hih thu teng khempeuh ngen kawmin hun le vaite ka Topa Jesu min suangin na khut kuak muanhuai sung hong ap ung, hehpih takin hong sang in. A vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Awle. Lungdam hang ei leh tuzan a i thulu ding tembaw ah lutsuk ding hang a. Sawltak Lai Siangtho a lian 27 a neu 26na ah Lai Siangtho mun a tom mahmah khat hong sim lek ni ngei maw? Lai Siangtho mun mun thum sim ni. Sawltak a lian 27 a neu 26na ah tuikulh khat peuhpeuh hong tunpih ding hi. Tuikulh khat peuhpeuh hong tunpih ding hi, ci hi. Ciangin ah Hebrew a lian 13 a neu 14na ah hih leitungah a kip khuapi nei lo, a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. Aw hi sanggam, hih i leitung pen a kip hi nai lo hi. Lungkhamna lungzinna tawh kidim hi. I nuihte i sam hang sauvei nui khang maw tawh lungkhamna mah hong om kik zel hi. Damlote i masuan damna hi a, damte i masuan dam loh mah hi zel e. Zing hong vak, zing khua hong vak in khua hong mial zel in tua bek tawh i hun le nite zang toto hi hang. Tua manin a kip ahi lo khuapi a om i hih manin a hong piang lai ding khuapi a zong a ngak hi hang. Khualzin pai lai hi hang. Hih leitungah kikipsak lo kei in maw, aw ngeih sanggam. Hih leitung pen i tawntung mun hi lo hi ci a thakin ah phawk ni ei. Tua ciangin ah Philippi a lian 3 a neu 14na ah Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theihna dingin kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Ci e, Paul i kammal. Jesu hong piak hamphatna, tawntung nuntakna ka ngah theihna dingin kunglam zuanin tangtakin ka tai hi, ci-in Paul in hong gen hi. Le vangam lam a zuana a paite hi hang, Kanaan gam a zuana a paite hi hang. Tua ahih manin ah Zion lam zuana a paite hi hang a, tuni i theih ding bang om hiam cih leh lam nuam hi lo hi. Lam nuam hi lo hi. Khat veivei ciang ling tawh kidim lampite ah pai zel hang ei. Khat veivei ciangin lahote in hong sun thei zel ei. Mual le guamte tawh kidim zel ei i lampi haksa mahmah hi. Ahi hang i theih ding thu ah kung dong i tun naknak a le nuntakna lukhu in nang le kei hong ngak ahih manin lungkia kei ni aw, aw ngeih sanggam. I thungetnate khawl kei ni aw. Na hoih i septe khawl kei ni. Bang hi lai, piakkhiatna i piakte khawl kei ni. Mi a dinga thu i ngetsakte khawl kei ni. A ban zom toto, zom toto lai ni. Topan tokhom tung pan, van tokhom tung pan hong ngak gige hi. A tate ama lam zuana hanciam ah a pai tantante hong mu in ah hong it mahmah in, ama gei i tun kal ding aman zong na ngaklah mahmah hi, cih tuni in ah gen nuam hang ei. Hawle, Lai Siangtho sungah tembaw thu pen tampi tak om hi. Leitungah khualzinna ah a upa penpen tembaw hi. Sorry, a upa penpen thumna pen tembaw hi. Khatna ah a khe tawh khualzinna pen, khualzinna khempeuh laka a kizang masa penpen a upa pen hi-in, nihna ah bang hiam cih leh, ganhing tawh, kalaoh tawh, sakol tawh khualzin pen upa penpen nihna hi-in, a thumna ah tembaw kizang hi. Tembaw pen khualzin nangin a kizang hi. Tua ciangin ah, Lai Siangtho sungah tembaw pen thu, tembaw thu tampi tak omin, Topa Jesu mahmah zong a tembaw ahi kizong gunkuang khawng zong e maw. Tampi tak thu kiza in ah, tua ciang hi takah i sim ahi, Sawltak a lian 27na sungah tembaw thu a gen pen, Paul le midangte in ah, Paul le amah banga thongkia midangte in ah, Italy gam zuana a pai laitak uh a, Mediterranean tuipi tunga siatna a tuakna uh tua thu pen hih lai munah i hong gen hi. Hong gen pen hi hi. Tua tawh kizui in ah tembaw panin ah pilna la ding hi hang ei aw. Lai Siangtho sungah Jonah tangthu ah zong tembaw kimu. Tembaw kimuhna bel tam mahmah, Jesu mahmah zong gunkuang tungah tuangin huihpi tuihualte nawkin daisak cih dan khawng om hi. Tua in ah, ok, en suk ni ei leh. Tembaw le tapidawte nuntakna koici kibat hiam? Number 1 ah bang om hiam cih leh, tembaw pen khual a zin ciangin tunna ding mun nei-in khualzin i khia hi. Mangpau in ci leng destination, tunna ding mun khat a nei a khualzin hi den kei hi. Tunna ding mun nei lo a tembaw khualzin ngei ngiat lo hi. Ahi hangin ei mihingte ki-en leng i tunna ding mel zong tel lo a a om mimiai kitam mahmah hi. Hong i sagam i tunna ding mun om a, tua pen vangam hi. Van nuntak zia tawh a kilawm a lei-ah i nuntak kul hi. I mawhsiang gen leng e, leitungah i deih bangin gamta dingin ah vangam tung kik ding cih pen bel a naupang vaitakin zong ngaihsun leng koi lemsam kei ve aw. Tua hi manin ah van ah tung ding ahih manin ah van nuntak zia tawh a kilawm a a nungta dingte hi hang cih a thakin phawk dih ni. Tua ciah ka gen nop la bang om hiam cih leh, tembaw pen khual a zin nak a leh tunna ding mun nei a a zin hi hamtang hi. Tua hi manin ah nang le kei zong hih leitung khualzinna ah Topa hong koihna a hang pen bang hiam cih leh, khualzin dingin le ni khat ni ciangah amah kiang a tung dingin hong deih ahih manin ah tuni-in ah i khualzinna khawl kei ni, tawlnga kei ni, ama kiang i tun dong pai tantan ni. Tembaw banga tunna ding mun, tembaw khawlna mun a tung dingte hi hang. A thakin Topa'n hong telsiamsak ta hen. Nambat nihna bang om leuleu hiam cih leh, tembaw limlim pen, tembaw a kici limlim pen khual a zin ciangin, oh, sorry, ka zaw. Hong maisak vo. Tembaw a kici limlim pen khualzin lo a a tawlngak ciangin, khualzin lo a a tawlngak ciangin a mu ngei zong om ni hangin ah, ko zong hih Kawlgam a om den zong mu ngei hi ung, kei bang ka muhna pen gunkhawm ah hi in ah. Tembaw limlim khual a zin kei a a tawlngak a leh a tawlngak ciangin a sehnel tungah khuam kiptakin a kiphut hi. Sehnel tung ka cih ciangin ah, pia lei, leitak tungah maw, khuam kiptakin a kiphut in ah, tua tembaw khualzin lo a a tawlnga pen khau tawh kikhih hamtang hi. Bang hang hiam cih leh tembaw pen kikhih kei leh tuihual, tui kihothotte in ah la dingin ah, tuipi laizangah pai dingin ah tua tembaw a mangthang suak ding ahih manin ah, a manthan loh nang, tuipi tuihualte lakah a mangthan loh nangin ah khuam kip mahmah tungah khau tawh kihen pahpah hi. Kong hih sanggamte, ka gen nop bang om hiam cih leh tuni-in ah nang le kei zong maw, tuni-in ah i thanem hun om inteh, i lungkham ngaungau hun om inteh, tuipi tuihual ze-etna banga, ze-etna tuihual bangin ah hong nawk hun om inteh, tua hun ciangin nang bekin hong thuak kei inla, tua tembaw singkung tungah, sorry, singkhuam tungah kiptakah a kihen mah bangin nang zong na nuntakna Jesu ah hong hen kip ta in ci-in ah hong gen nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh maw, Jesu ah i kihen cip kei a leh, Jesu ah i kihen kip kei a leh maw, ze-etna tuihual na sel lo mai e. Ze-etna tuihual na sel lo mai. Hong la dingin, hong mangthang ding hi. Khatvei pen papi khat in ah, amah nasep pen gunkuang tawh gal lama, tuikulh lama a omte va puak phei zelin, va kileh phei zelin, tua tuan man pen min sum pia zelin, tua tawh nek zong pasal khat om hi. A khang pen zeu sang mahmah hi-in, a saka a tuili tungah mi a pai a kantanpih pahpah ahi ve. Ni khat pen a gunkuang a tawlngak laitakin a gunkuang tungah amah ihmu hi. Ahi hangin tua a khau pen khuam tungah kiptakin na hen lo kha ahih manin, tui hong kiloklok, hong kiloklok in amah lah ihmu bangmah phawk loin a khau kikangkang, kikangkang in a tawpna a khau pen hong kiphel in, tua tui in hong lala, hong lala, hong lala in, tua ciangin a khanga zeu sangpi ah a kia ding hong hi ta. Mite in otsan ziahziah, gunkuang hawlpa aw, khang loin, gunkuang hawlpa aw, na khanga zeu ah kia ding hi teh, tho in ci-in mipite a otsan ziahziah hangin aman phawk loin nuamsa loin hong ihmu hi. A tawp a tawpna ah tua tuili panin hong paisuk in a zeu a khanga tui kikhawhsuk a, a kiat dektak ciangin hong phawk in, a gunkuang hotkhiat, a gunkuang hotna maw, a gunkuang a kalhna ci lo dia, hih ci-a a hotna, tua hong lakhia in ah nakpi taka gunkuang a hot hangin zeu tawh kinai lo mahmah ta ahih manin tui hatna in hong hupsuk in ah tua a sang mahmahna mun ah hong kiasuk hi. Bang hang? Tua khuam ah kiptakin hen lo hi ven aman. Khai le kong i sagam tua bangin tuni-in ah Jesu i cih tentan kei a leh, eimah i tha peuh i muan a leh, i leitung pumpi tembaw tawh i genteh pen maw, Jesu ah i henkip tawntung kei a leh ze-etna a tam lua. I maw hong gen dih ning, vangam i tun loh theihna dingin thukham va palsat vava sam kei ve hang aw. Mi tawh va mawh in, mi zi tawh mawh in, mi pasal tawh mawh in, that in, gu in, om kei ve hang aw. Ahi hangin eimah ah hoih loh gamtatna, hazat huatna, elna, enna, vantung tawh a kilawm lo i nuntak i zongsatna tam mahmah veve hi ei. Lai Siangtho sim ngei ngiat lo khawng i om na guai. Thunget khawng e, an nek, sorry, lum dinga khithawi thu ngen inah an nek thunget a ngen kha khawng om hi hang ei guai. Khai khat vei ngaihsun mahmah dih dih ei. Jesu ah kihenkip tawntung ni. Jesu tawh kizom tawntung ni. Na kizop kei leh hih i leitungah siatna tam lua hi i cihnopna hi ei. Topa nong hopih ngiat ta hen. Hih leitungah i nuntak sungin Jesu tawh i kizop kei leh khamuanna bangmah om kei ei guai. COVID-19 hong tungin gen leuleu leng a hau a zawng deidan lo si ziahziah, si ziahziah. Tuapi mah in a mi tampi takten Pasian phawk lo veve lai hi ve hang aw guai. Ngaihsut huai taktak hang ei mite. Tu-in a Jesu ah ciah kik ni. I innkuan in tembaw bangin Jesu ah kihenkip ni. Jesu tawh kizom tawntung ni. Pa pen aw, tavuan na sem hiam na tate a dingin, na zi a dingin? Nu pen in pasal le tate na i sem hiam? Tate nu le pa thu i mang hiam? Pawlpi kemsiate i pawlpi a dingin na i sem takpi hiam? Khatvei ngaihsun ni ni, i angsung khual hun hi nawn lo hi. Jesu ah kihenkip ta ni. Tua hi kei a leh maw i hun pai hi zia hi ci bangpi hi ta hi. Thugen ngai leng la hauhna ding thu vive kigen. Nopsakna ding thu vive kigen. Prosperity sermon vive kigen. Jesu tawh nuntak khop leh hun nunung a kiginkhawlna lah a kigen mel nawn lo ta mai e. Mimina bangbang e, tu hunin hun hoih nawn lo hi. Jesu tawh kizop mah pilvai penpen hi. Topan hong hopih ngiat ta hen. Awle, lungdam hang ei leh a nambat thumna ah tembaw a kici limlim pen khual a zin ciangin a lauhuai tam mahmah hi ei guai. Tembaw a kici limlim khual a zin ciangin maw, hong i sanggam, lauhuai tam hi. Bang lauhuai om? Huihpi, tuihual, guahpi, kekkia, vukkhal taih ding om ei. Damiah a taih theihna leng om lai ei. Tua hi manin ah tembaw limlim in ah van tampi tak pua a, tembaw khawlna mun zuan a, khual hong zinkhiat ciangin tembawte a dingin ah a lauhuai tam hi. Huihpi hong tung vat thei, tuihual hong tung vat thei, guahpi hong zu vat thei, huihpi hong nung vat thei. Vukkhal taihkhak ding om thei zel lai e. Tua hi manin ah i gen na bawm hiam cih, tuni-in ah nang le kei zong vanlam zuan ah a pai hi hang. Topa deih banga a kalsuante hi hang. Ni khat ni ciangin ah Jerusalem thak lut ding hang a, Topa in ah pha hi ka ta aw, hong ciahta in a cih dingte hi hang. Tua lai santakah ka gen na bawm hiam cih leh, ei a dingin zong tua tembaw mah bangin a lauhuai tampi tak om hi. Ze-etna tuihual om in, ze-etna huihpi om in, ze-etna vukkhal golpipite om hi. Hong i sanggam aw, pianthak pen haksa mahmah mite guai, khat veivei ciang piangthak ni ci leng maw guai, i gitloh theihtheih nang, i heh nang hong om sese hi ei. Ka tate a dingin thu ngetsak ning ci leng i tate suk tektek thei hi lo ahi a guai. Ka gen na bawm hiam cih leh maw, kunglam zuan ah i paina ah tua tembaw bangin ah lauhuaina tam ding hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, kunglam zuan ah i paina ah tua tembaw bangin ah ei zong ze-etna tam ding hi. Hong puksak thei ding, hong thanemsak thei ding, na hoih lo ah hong lunglutsak thei ding, Jesu hong phawk losak thei ding na tampi tak hih leitung ah om mahmah hi. Ahi hangin tembaw in tawlnga lo in ah a mailam ah zuan ah a pai veve mah bangin tuni in ah bangzah taka haksat ze-et bawlsiatna i tuak phial zongin hong i sanggam lungkia kei ni. Maiskala mailam mah zuan in kalsuan tantan ni cin tuzah in ah a kihanthawn nuam hi hang ei. Khat veivei ciang maw i tel zawh loh thu hong piang zel hi. Mailam i nawt zawh mahmah loh hun om zel hi. Thu ngen ning ci leng zong i thadah ngeungeu hi. Ken zong tuak ngei lo hi, nang zong tuak ngei ni teh. Lai Siangtho sim ning ci leng i thadah ngaungau e maw guai, ahi thei lua hi. Tua mun i theih ding maw hiam ci leh maw, lungkia ken la. Mai nawt zo kei phial zongin Jesu ah hong hencip ta in. Jesu tawh hong kizom inla, na mai-a tuihualpite Jesu in hong kantanpih ding hi, hong ci zaw in. Bang hang hiam cih leh maw, tuihualte a om ding mah hi a, hong kantanpih dingin Jesu om hi. Halleluiah. Huihpite a om ding mah hi a, hong kantanpih dingin Jesu a om hi lel hi. Tua dingin Jesu a neite hi hang, tuih mah inah bangmah i loh ding om lo hi. Jesu a neite mah hampha penpen. A banah nambat lina pai ni aw. Nambat lina bang om hiam cih leh, Sawltak a lian 7 a neu 26na ah bang om hiam cih leh, tuikulh khat peuhpeuh hong tunpih ding hi ci i sim pen ah hong pai lian ta inah. Tua munah bang om hiam cih leh, Paul ute tangthu gen pak ni leh, Italy gam pan inah hong, sorry, Italy gam zuan inah tembaw tawh hong pai uh hi. Amah le thongkia midang le kumpi, sorry, galkap mang Alexander te tawh hong pai uh inah. Tua danah hong pai laitak uh inah bang thu tuak uh hiam cih leh, a pai laitak uh inah huihpi hong nungin a tembaw hong nuai hi huihpi inah. Tua lian ciang inah amaute patau in, lau in, ling in kap ziahziah uh hi, pawlkhatte bang. Mediterranean tuipi tak cianga a tui uh pen, sorry, a tembaw pen tum ding bang hi zenzen leh tui thuk mahmah lai mawk ei tak cianga, tuihualpi in tua tembaw a nawk gawp ciang inah lau uh hi. Tua laisian takah Paul in hanthotna pia in bang gen hiam cih leh, lau kei un, lau kei un, tuikulh khat peuhpeuh hong tunpih ding hi ci hi. A khiatna bang, a tembaw tum dekdek, lauhuai mahmah om laitak inah Paul inah i tum het kei ding hi. Tuikulh i tung ding hi. Tuikulh thei ni mete, island, tuikulh i tung ding hi ci. Tua mah bang tuni inah i khualzinna ah ci mai ni, hih leitung nuntakna ah khat veivei ci haksatna tam lua, kibuai lua, i khitui luanna tam lua, i gimna tam lua, zato vai om ei, zum vai om ei, i nekzon ding vai, i pumpi damlohna tuamtuam, zi le ta tawh kikal buaina, i lawmngaih nu lawmngaih pa tawh buaina ahi zongin, i nasepna, i sipuai hong mian thei lo, buaina om hi. Tua kawmkal ah Paul in lau kei un, tuikulh khat peuhpeuh hong tunpih ding a cih mah bangin lungneu loin, lau loin hong kalsuan in, Topan tawldamna hong tunpih hun om ding hi guai. Topan hong telsiamsak ngiat ta hen. Topa inah tawldamna hong tunpih hun ding om hamtang ding hi. Hih leitungah genthei takin a tate hong nusia lo ding hi. Hong nusia lo ding hi. Tu ciangciang hong nusia zo, hong nusia kei ve leh. Hih ciang nong hong gualzawhpih, hih ciang nong hong tunpih pen amah ahi ve, kong it sanggam. Tuni inah maw lau kei o. Hih ciang hong tunpih ta ahih manin na mailam zong hong gualzawhpih ding hi ei. Tuikulh khat peuhpeuh ah tawldamna Topan hong pia ding hi ei. Tua hi kei leh maw kinungta zo kei inteh, Topan tawldamna hong pia ding hi ni khat ni ciang. Tua lai munah bangci, Mate lian 24na sungah le Mangmuhna a lian 2 a neu 10na sungah zong, sih dongin citakin na om un, tua hi leh nuntakna lukhu kong pia ding hi ci hi. Tua a citak suak a, a kalsuan suak zote, ze-etna bangzah taka lian i tuak phial zonga lungte tuan lo a, Topa deihna bang a gamta to tantan vete, ni khat ni ciang Topan kham lukhu tawh hong pahtawi ni om ding hi. Halleluiah. Tua i thuak thamante, i gim thuak thamante ngah ta ding hi hang. Hoih gam bangzah takin lawp huai om te maninah, tuihualpite bangzah takin a nasia zongin maw, ze-etna tuihualpite bangzah takin a nasia zonginah lungneu kei o. Hong pai tantan, hong pai tantan o. Topan tua muh nopsa hi. Hong it lua hi. Ngaihsun ni aw. Tua ci bang om lai hiam cih leh, a ngana bang om hiam cih leh, tembaw a kici limlimte pen khual hong zin uh ciangin tuipi tuihualte, oh sorry, huihpi tuihualte hong nawk zel uh hi ka ci ve. Tua banga huihpi tuihualte hong nawk uh cianginah bang ci uh, bang hih uh hiam cih leh, a tembaw uh lah tum dekdek ta, a sungah tui hong lut ziahziah ta, lau in a om mahmah laitak unah bang thu hong piang hiam cih leh, bang hih uh hiam cih leh, tembaw a tum loh nangin, tuipi sungah tembaw a tum lohna dingin amah sunga om vankikte paikhia hi. Le, hoih si e, hoih sagam hih gentehna, a khiatna bang. Tuni-in ah maw hih leitungah i pum e, i khualzinna ah i puk khak lohna dingin, tuihualpi banga ze-etna ah i tuk khak lohna dingin, tua tembaw in a puk loh nangin amah sunga vangikte a paihkhiat mah bangun tuni-in ah nang le kei in zong Hih lai munah ka gen nop bang om hiam cih leh, nang le kei in zong leitung ze-etnate i puk lohna dingin, leitung na i lunggulhna lungsim, leitung vai khempeuh paikhia ni. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua hi leh nuam takin kipai thei hi. Nungak ka uk lai santeng hat thei keng, sum le pai ka deih lai santeng pai thei keng, siang gen ni. Minthan ka ut lai santeng Pasian na nakpitakin sem thei keng. Tua teng khempeuh ka paih ciangin ka tembaw zangin mainawt thei hi ing. Nang zong tunin na tembaw pana na paihkhiat ding bang om a le kong hihsak hiam, ngaihsun aw le kibang kei inteh. A tuam tek hi inteh. A tuam tek hi inteh. Tu-in ah hong ngaihsun aw le, nang na tembaw pan na paihkhiat ding tuni-in ah bang om hiam, hong ngaihsun aw le. Duhhop huaihamna maw, kiphatsakna maw, mi gensiatna maw, mite muhdahna maw, kiletsakna maw, Pasian thu sangin sum le pai bek ngaihsutna maw, ahih kei leh entertainment bekah i hun beisak maw? Khatvei ngaihsun ni ei leh kong i sanggam tuni-in ah hih hong gen kik ning ei. I tembaw tui lei, i tembaw tui huapi tungah a tum lohna dingin i paihkhiat ding bang om hiam? Na inn sung hong ngaihsun aw leh, nute pate, na innkuan sung hong ngaihsun aw leh, na innkuan sung pan bang paihkhiat ding om hiam? Tuni-in ah i paihkhiat kei a leh gik lo leh i tembaw tum kha ding hi. Tua ci bang lai hiam cih leh, tua bangin van gik tampi lua tawh tuihualte tembaw in nawk zo lo hi. A khiatna bang, leitung na dang ngaihsut luatna, leitung na dang lunggulh luatnate tawh maw, hih i leitung khualzinna i tembaw pai zo lo. A khiatna bang hiam cih leh maw, leitung na dang ngaihsun leng kha lamah kithahat zo het lo hi ei guai. Tua ciang leitungah i, sorry, kha lamah i thahat theihna dingin ah bang hiam cih leh, a gam le a dikna zong masa photphot leh i tembaw zang ahih manin nuamtakin kunglam zuanin tai thei hi. Tuni-in ah kunglam zuanah a taite hi hang. Na tun lohna dinga hong nawngkaisak bang om hiam? A hun om lai-in pai in. A hun om lai-in paikhia in. Tua hi leh na van hong zang ding hi. I zongsatna hoih lo khat tek kingaihsun ni ei leh. Nidangin kei bang hi leng kiphatsakna ah, sum le pai khawngah, kiletsakna khawngah, nu le pa thumang lohna khawng, thunget thadahna khawngah, tua teng khempeuh ka paihkhiat kul a, nang zong tuni-in ah na paihkhiat ding bang om hiam, ngaihsun aw leh. Tua ciangin khat hong gen nai dih ning ei. Hih thu ka gengen laitakin ah, tua nu tua pa in ngai leh deihsak tak ing ei na cih om kha ngial ding hi. Tuate na vei nai kei aw kong i sanggam. Nang le nang hong kivei zaw phot in. Nang mahmah hong kikhel phot lecin a lem hi ziau ve aw. Aw le banah pai ni aw. A banah bang om lai hiam cih leh, tembaw in ah a van gikpi tawh huihpi nawk zo lo hi, tuihualpi nawk zo, i gen pen man khin ta hi hang. Bang om lai hiam cih leh, tembaw pen Jonah tangthu en leuleu pak leng, Jonah pen Nineveh pai ding kim lai pen Tarshish lam hong pai ciangin huihpi tuihual hong kipei ziahziah in, tembaw hawlten, tembaw makaite in ah, hih banga huihpi tuihual a piangsak kua hi ding i hiam? Thu ngen ni, ci a nget ciangin ah Jonah in ah, kei hi ing, kei hi ing, ci hong kipulak hi. Tua ciangin Jonah a kipaihkhiat ciangin huihpi tuihual hong dai hi. Khai le, Jonah hangsan sa ing ei. Nang le kei zong, nang le kei hangin i innkuan sungah huihpi tuihual a nung kha zel hiam? Nang le kei hangin i pawlpi a khangto thei mahmah kei hiam? Nang le kei hangin i innkuan khangto thei mahmah lo maw? Innkuan sungah a nawngkai pen na hi hiam? Pawlpi sungah a nawngkai pen na hi hiam? Jonah banga tembaw pana paihkhiat ding i om liang hiam? Jonah banga tembaw a sungah, sorry, Jonah banga huihpi le tuihual a nungsak i om kha pahpah hiam? Kingaihsun i hanga, i mawh a le i khelhna a om a le Jonah banga kiniamkhiat taka, Topa kei hi ing ei, pawlpi mite aw kei hi ing ei, nu le pa sanggam u le naute aw kei hi ing ei, innkuan sung hong nawngkaisak den kei ci-in ah ki-ap ni. Topan mawhmai nang pia dinga, tuipi tungah tuihualte hong dai dingin i innkuan in, i pawlpi in ah damna ngah ding hanga, nuamtakin vanlam zuan ta ding hi hang. Jonah banga huihpi tuihual a nungsak i om kha hiam? Ngaihsun ni ei leh. Kei hang ahi tam maw? Kei hang ahi tam maw ci-in ah khatvei ngaihsun ni. Na innkuan sung piahtana om den kei eite, Na nupa kal uh na kitelkhialh den keinate khawng uh, pawlpi sungah buaina om neuhneuh den keite khawng e, innkuan sung sipuai hong mian thei tak lo khawngah i omnate khawng e, kei hang ahi tam maw ci-in ah hong ngaihsun o. A lauhuai penpen bang hiam cih leh maw, ei tuhun Khristiante in maw, ei mawhna kimu loin en mi mawhna mu lua pahpah e guai. Ei mawhna kimu lo lua in mi mawhna kimu lua pahpah. Tua sangin tuni-in ah hih bangin om ni. Mi i mawhna bel amah le amah hi lel hi. Ei mawhna tel ta ni. Kei hangin huihpi tuihual a om ahi tam ci-in eimah le eimah mawhna kitel in, kisit in, Topa kiang mawhmaina ngen ni. Tua hileh maw, mi mawhna i muh ciangin i kha nuntakna a lulu in ah hong daidai, hong daidai in ah daisuak thei hi. Tua sangin mi mawhna hong phawk in, nang mawhna hong phawk inla, na kicin lohnapi mah tawh Jesu hong zuan in, zan dangah a kicing zaw in gen zel lai ni aw. Awle, hong dam hi leh a banah pai leuleu ni in ah, Paul-te in ah, tua dan ah khual a zin uh ciangin ah, a tui, a tembaw uh pen bangci ding hiam, a kisia ding hi ta hi. Tua lian ciangin ah Paul in ah hong dingto in ah a lawmte thu hong vaikhak ahi ve. Khai le lau kei un. Tui pek ding i hih manin an gilvah takin ne un ci-in. Tua a gen khit ciangin Paul in ah moh la-in amaute muhna ne hi. Bang hang, den ciangin tembaw pen kitam ding ahih manin, tui pek kul ding ahih manin, tha kisam hi, gilvah kisam hi, ci-in an nesak hi. Le, a khiatna bang hi ta, tu in ah, a khiatna hih hi ei leh. Tu laitakin ah Pasian thu tuk tung hi. Pasian thu zak ding ngaih ding tam mahmah hi. Tu laitakin ah maw YouTube khawngah, ahi zongin ah i biakinn te lungdamna thu kitangko lai, Pasian thu kigengen lai hi. Zak ding tam mahmah hi. Ahi hangin den ciangin ah Pasian thu i zak theih nop loh hun hong tung ding hi. Joel Amos te a genna om hi. Tua bangin ah tua lai munah tui pek ding uh ahih manin an a nek khawh mah bangun, den ciangin Pasian thu zak ding om nawn lo ding ahih manin, tu in ah i zak theih zahzah tampi tak za in nuntakpih in na khol phitphet ni, i kha gil na vahsak phitphet leh den ciang kha lam thu ah kial hong tung zenzen leh en na khol khin peuh leh ei hampha ding hiam? Topa'n telsiamsak ta hen. Tu laitak Pasian thu kiza thei hi. I siate, i sia thupite, i sia minthang pipite, effort, crusade, camping, revival bawlin vak ziahziah. Tua lakah a kicing nawn pen kei na leng zong vak kei. Om man lo, tawlngam man lo, a khiatna bang hiam cih leh Pasian thu zak ding tam mahmah hi. Ahi hangin den ciangin ah zak theih loh hun hong tung ding hi, kong it sanggam. Tua ahih manin a khiatna bang hiam cih leh Paul-te in ah den ciang tui i pek kul ahih manin ah tun an gilvah takin ne khol ni cih mah bangin ah den ciangin ah Pasian thu zak ding om nawn lo ding ahih manin tu in ah gilvah takin thu ngai khol in ah i zak theih i zak i omna. Ok, lungdam in ah mic battery hong bei in ah, i hunte i zawh tawh a kituak lian e. In zan, zing zan ciangin ah hih mun mah ah kimu leuleu ding hang a. Tua ciangin ah, ka gen nop lai bang om hiam cih leh hehpih takin ah i omna mun i comment na hong gelhsak le uh cin, ken tua gam pan, tua khua pan, tua mun panin ah hong en ing ei ci-in ah hong gelhsak le uh cin, tua hi leh ko lam panin ah zong tha ngah tuam ding hi ung ci-in ah kigen nuam hang ei leh. I thugente a hawm thawh hawm kha ding hi hang. Na hawm thawh kei in kong i sanggam a ban pai toto, pai toto lai ding hi hang ei aw. Aw le lungdam ei leh i genkhiat kammalte i vekpi in a nuntakpih ciat ei hi leh Pasian in ah thupha hong pia ciat ta hen. Keimah in ah hun zawh lungdam kohna hong nei ning ei maw. Mong nei lo itna tawh hong cing hong kem, vansang pen a om kong biak Topa aw, lungdam ung ei. Ka kipacil uh a kong thumnate uh nangmah in nong dawng a, ka hunte uh nuam taka nong gualzawhpih manin ka lung uh a dam hi. Topa, online panin thu ka gen uh a, a za ngaite hong lawnsak ngiat inla, tuzan mahmah in ah a omna mun vuah Topa, a omna mun tek vuah hong lawnsak ngiat lai ta in. Nangmah i ompihna a thakin Topa hong ngahsak ngiat inla, nangma thu sungah nuam a sa den, nangma thu sungah a nungta den na tate hong suaksak ngiat lai ta in. Ka vai khempeuh Topa nangma khutkuak mualhuai sungah tunin kong ki-ap uh hi. Hong ompih tawntung inla, zingzan cingin hih munah Topa nangma thute tangko kik thei dingin hun hoih hun manpha khatvei hong pia leuleu ta in ci-in hih thu teng khempeuh suan dang muan dang nei lo ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung. Hehpih takin hong sangin a vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Hun a mei le vekpi in ah mangpha man ni ei le Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.